arkadaşlar. Ben Kübra Oymaşlo. Bugün sizlere öksürük egzersizlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bireyin yanına geliyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz, işlemi açıklıyoruz. Ve daha sonrasında hastanın dik pozisyon almasını söylüyoruz. Özellikle hastanın abdominal ya da torakal bölgesinde insizyonu varsa o bölgesine yastık koymasını söyleyerek işlemimize devam ediyoruz. Daha sonrasında karşılıklı dik pozisyonlarda ya oturur ya ayakta pozisyonda kalıp hastaya beraber bu işlemi yapıyoruz. Bireye 3 kez solunum egzersizlerinde olduğu gibi nefes alıp vermesini söyler. 3 nefesten sonra burnundan nefes alarak güçlü ve kesik kesik öksürmesini söyler. Bireyin işlemi sırayla uygulamasını sağlar. Nefes alma, tutma ve öksürme. Varsa balgamın karakteristik özelliklerini kontrol eder, bireye eski pozisyonunu alması için yardım eder, uygulamayı kayıt altına alır.